Microondas Samsung MW1266. No le funcionan la mayoría de los botones. Se intentó reparar la membrana haciendo puentes de la placa hacia la membrana, pero esto, aparte de ser antiestético, no funcionó. En la membrana se siguieron todas las pistas y se hizo una tabla para conocer la combinación para cada botón. En la tabla se muestran las líneas que tienen que hacer contacto para realizar cada acción. Se soldaron cables. El lado derecho es el número 1. El último de la izquierda corresponde al 14, el cual no se usa. Se diseñó una nueva carátula con el programa llamado Inkscape. Se puede usar cualquier otro de ilustración. Compré microswitch de 2 terminales para los botones a usar. Cada botón costó 3 pesos mexicanos. Se imprimió la carátula, luego se le pegó una mica adherible. Se recortaron los espacios para los botones y se pegó con un pegamento de contacto. Con una broca de un 32avo se realizaron las perforaciones para las terminales de cada uno de los botones. Se colocaron los botones y se realizó la unión de cables con soldadura. Se montó la placa del circuito, se realizaron las conexiones y por último se hizo una prueba de funcionamiento.